بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Еттинчи дарс асгьабланы хабарларындан, ишлеринден. قصة الصديق في الغار. Абубакар асгьабаны гертичи хабары анакъда болгъан, пещерада. في غار حراء والرسول مهاجر إلى المدينة. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадинагъа гёчеген заманда гъар Хираъда, وصل الكفار إلى باب الغار, капирлер етишди анакъны алдына, эшигине. وقال قصاص الأثر, о хабарланы хабарлайгъанлар эсгере: إن آثار الأقدام قد انتهت هنا. Ай, аякъларыны гьызлары бар чы басгъан, шонда битген. أي عند مدخل الغار, гъаргъа гиреген заманда, пещерагъа. Капирлер шо след булан гелген. Баягъы пустынялар билине чи дагъы. وقال أبو بكر رضي الله عنه: لو نظر أحدهم إلى موضع قدميه لرآنا. Эгер бириси аягъыны тюбюне багъып къараса, аякъларына багъып къараса, бизин гёрежек эди деген. Шолай ер. Азыр шу башын бурса гёре. Гёзюн бурса гёре. ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم, ولكن, Аллагьны элчиси не деп айтды о ерде? Огъар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, салават салыгъыз. Шу дарс ибадатда бола, дарсда болагъан кюйде. ما ظنك يا أبا بكر باثنين الله ثالثهما. Эки адам, уьчюнчюсю Аллагь болса, не ойлашасан деген. Аллагь бар, яни гючюнг сени Аллагь булан. Муна къара, иманынгны гючлендире. حديث صحيح, токъташгъан гьадис. إن الرسول الكريم يريد, не зат сюе пайхаммар? أن يلفت أبا بكر, Абубакарны шу юрек зикругъа бакъдыра тура. Юрек булан, Аллагь булан болагъан кюйде. إلى أنهما في معية الله. Сен Аллагь булансан. تحيط بهما عنايته. Аллагьны къараву бар чы бизге. Биз ишни, сабапланы тутабыз дей. Бизден болагъан гьаракатны этдик чи. Къалгъаны Аллагьны иши. Бизин Мадинагъа етишдиреген. والله سبحانه وتعالى لا يرى. Аллагь гёрюнмей. ولذلك فإن كل من في معيته لا يراهم أحد. Аллагь булан ким болса, къара, Аллагь гёрюнмейгенде йимик, шолар да гёрюнмей деп айтма сюе. Къара, уьчюнчюсю гёрмей чи, Аллагьны гёрюп боламы бирев де? Болмай чы. Шону йимик бизин экибизни де гёрмей деген. Ону защитасындабыз биз деген. Ону уьюне гиргенсен гьали. ولا يستطيع أن يعرف مكانهم, оланы ерин билмеге болмай бирев де. ولذلك فإنه مهما نظر الكفار, нече олар гёзлерин тиклеп къарап къойса да, тикленип, فإنهم لن يروا, гёрмежек رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллагьны элчисин ва Абубакр Сиддикъ رضي الله عنه. ولم يكن نسيج العنكبوت أو بيض الحمامة. Онда анакъны алдында паутина болгъан деп айта тюгюлмю? О кепде гёгюрчюн юмурткъалар салып къойгъан. Къарагъан адам, ва, шунда ювукъ арада адам юрюмеген, юрюген буса, паутина да болмас эди, гёгюрчюн де якъмас эди деп ойлаша тюгюлмю? О гёрюнюшдеги себеп бир. Англадынг? Гьакъыкъатда аягъына багъып къараса гёре чи олар. О нетсин олар? Яш о болгъан булан къарап къойса гёре чи. Аллагь тюгюл гёзлерин гёреген этеген, гёрмеген этеген. ليمنع الكفار إن دخلوا الغار. О паутина гьеч гери уруп болмай эди, гирме сюйген буса олар пещерагъа дей. فلو أن عقولهم تقول إنه من غير المعقول. Къара, маънагъа къара. Оланы гьакъыллары айта о ерде болуп болагъан зат тюгюл, أن يكون رسول الله صلى الله عليه وسلم مختبئا في هذا الغار. Шунда яшынма болуп болагъан зат тюгюл деп гьакъыллары урушдуруп айта ону. Положениеге къарап. فإنه كان من الممكن للتأكد. Болса да деп гирип алма бола эди чи олар. На всякий случай гирип къалайыкъ, токъташмакъ учун. لتطمئن قلوبهم, юреклери тынчайсын учун, إلى أنه لا يوجد أحد بداخله، يوجد, бирев де ёкъ ичинде деп. ولكن الله سبحانه وتعالى, болса да Аллагьу Таала, وهو المتحكم في الخواطر والعقول, адамланы юреклерине гелеген затланы да, гьакъылына гелеген затны да кюйлейген кимдир? Аллагь. Аллагь. جعل ذلك لا يخطر على بالهم. Оланы башына, эсине гелмейген кюйде этди о ерде. وحتى لو دخلوا, гьатта гирип къалгъан буса да, لمنعتهم معية الله من الرؤيا. Оланы гёрмекден Аллагь олар булан болмакълыгъы оланы гёрмеге гери урар эди деп айта. Гирсе де гёрмес эди. Бола чы, бир-бирде алдына бир зат салынгъан я, шунда салгъанман деп излейсен, гёрмейсен. А гелип сагъа башлады, я, муна чы сагъа, гёрмеймисен деп. Сени гёзлеринг гёрмей къала, гёзлеринг байлана къала. Аллагь бар затны этеген. Аллагь, я Аллагь, юреклерибизни гёзлерин ачсын, я Аллагь, нурландырсын. الحمد لله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.